Mangkèn ghulâ matora. Sapa orèng sè mapolong tarètan-tarètan mangkèn nèka sè along-polonga satarètanan ampon malarat. Lerres? Sè bâdâ mangkèn nèka para rabu orèng jung-ejjungan, at-tafakhur. Go'-gogo'an jung-ejjungan, abâ'na ngoca' lebbi soghi bân sè laèn. Abâ'na ngoca' lebbi raddhin bân sè laèn. Abâ'na ngoca' lebbi ghâghâ bân sè laèn. Bhender napa bhunten? Nèka pon mangkèn. Empèyan onèng ghi bahwa itu adalah sifatnya orang jahiliyah. Dhâddhi, mon ghulâ bân sampèyan bâ mator, yang telah membawa kita dari alam jahiliyah menuju alam yang penuh hidayah, mangkèn la dâpa' ka jahiliyah polè. Ma' bisa, jahiliyah anyar mangkèn. Lambâ' mon bâdâ orèng andi' ana' èpatè'èn. Betul? Èpatè'èn lambâ'. Karna todus bân èn-laènna. Mangkèn bâdâ'ân orèng matè'èn ana' ampon. Bisa ghi? Ongghuwân. Conto, ana'na èbuwâng. Apa ta' matè ana'? Bâdâ tadâ' rèng mowang ana'? Mon. Wah, ca'èpon orèng ngoca' ngene, ngoca' sapanèka ca'èpon, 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 nah. Ca'èpon, ghi, "An-nasu mafturuna ala hubbil auladi." Ca'èpon manossa ka'ènto sejarah garis fitrah pastè sayang ka ana'. Ma' èbuwâng, jhâ' bânnè kèng ta' sayang mon ka ana'na, kèng todus dâri kalakowanna. Ghâruwa bânnè ta' sayang ka bâjina, kèng todus ka kalakowanna. Jhâ' èbâlâi dhâr-bhendhâr bân aghâma. Abâs-labâs. Cè' kabhurun. Arajâ ghun ngoca' qabiltu nikaha, jhâ' nèng 5 mennit kor dâpa'. La ta' osa terlalu formal, makè ta' maca khotbah ta' arapa. Leppa'en la, Pak, neggu', yâ, yâ, dâna'. Arè dhuliyân, dhuliyân. Lè dhuli tèdung bâ'na. Teggu', Pak. Engko' makabin ka bâ'na. Dâ' kana' binèna sèngko' sè anyama rèya, kalabân nyo'on mas kabin dâri bâ'na rèya. Kontan. La, Pak, ajâwâb sè lakè', "Èngghi kaulâ narèma kakabin bân nèkana pottrana sampèyan kalabân mas kabin sè kasebbhut." La bin la dung-tèdung. Sè pentèng la bâdâ saksè. Kan sènèngnga, kan? Mas kabin bâdâ saksè, betul? Èngghi, ampon la dung-tèdung. Ghâmpang-ghâmpang, kèng ghulâ bân sampèyan lèburân paabâs-labâs syarè'at rowa. Duma' nyaman. Ghâllu, ra. Duma' ta' jhât-takerjhât, jhâ' nèng è teng-pettengnga. Mon pas ètemmo rèng Tarnora, pas bârâmma? Saporana, Bi. Saporana, Bi. Kèng ta' langkong. Èngghi. Bhunten, ka'dinto mènabi ta' èsinggung. Bahaya, kan. Bâh, mangkèn ghâllu. Sampèyan nèka kan mabâdâ molod, kèng terro mabhunga'a Nabbhi, kan? Betul, kan? Dan sampèyan terro ngormadhâ Nabbhi, kan? Ghulâ mangkèn akiyas ka santrè ka kèyaè. Kèyaè nè ta' osa aberri' pèssè, Ka'. Kor santrèna akhlak ajâgâ nèng masyarakat, kèyaè la cè' bhungana. Samè sareng ajunan, Nabbhi tidak butuh apa-apa. Jâgâ tingghâlla Nabbhi, jâgâ akhlakka sampèyan, toro' ponapa sè èdhâbuwâghi Nabbhi. Nabbhi bhunga bâdâ nèng alam barzakh. Sala rèya cengngeng.